pobl actually'n gwrando ar hwn pam nhw yn gwaith? Na, but they ddim yn gallu cael unrhyw gwaith ti'n neud. They'd be like so distracted by our chaos. Falle os nhw'n fel gweithio gatra a jyst yn fel wneud wiggle Fel, mouse. ti'n pwy bydd ddim yn gwrando ar hwn yn y cefndir yw dynion dros yr oed o 70. Pam? What? Wel, mae yna thing lle mae fel dynion o oedran penodol. I mean, generally because of we're women, gay women in our 30s is why they wouldn't be listening. Ond hefyd, mae yna fel rhywbeth scientific lle mae dynion dros oedran specific yn dechrau tiwnio mas vocal range menywod. I know. Ydy hwnna'n wir? Go wir. So mae fel, achos ni'n uchel, y fwyaf uchel, mae vocal range chi. Because obviously, when you think about fel y test yna lle mae'n mynd y beep, yn mynd uchel, ta bod chi ddim, mae'r frequency rhy uchel. Yeah. So os fi beth angen cael neges dros oedd yn iawn i fel Ti'n hen ddyn, fi gofod mynd. Falle dylwn ni dechrau recordio podcasts fel hwn a byddwn ni'n dechrau gwrando. Ie, byddwn ni'n hito demographic newydd.